Тӑван радио 5 ҫул тултарнине халалласа Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ пӗрремӗш «Тӑван юрӑ» музыка премийӗ йӗркелет. Эсир юрлама юрататӑр е юрӑсем хайлатӑр, тус-юлташсем хушшинче илемлӗ юрӑсем шӑрататӑр е пысӑк концертсем йӗркелетӗр, хӑвӑр пирки пурне те пӗлтерме вӑхӑт ҫитрӗ. Тӑван радио сирӗн чӑвашла тата вырӑсла юрӑсене кӗтет. Вӗсене пирӗн редакцие илсе килӗр е ҫак адреспа ярса парӑр. Тӑван радио пӗчӗк йыт майл пӑнчӑру. Тӗплӗнрех Контактра социаллӑ сайтри Тӑван радио ушкӑнӗнче. Ыйтусем пулсан шӑнкӑравлӑр. 56 54 54. Тӑван юрӑ музыка премийӗ. Санӑн юрӑ, санӑн ҫитӗнӳ.